Regional Committee under long kedo Bolang Pher Head Branch. President Mongol terang lapen kamsing rong pitum patir pi pen pini ni litum Central Committee hoi pen dakna nang chitong dunlong lapen pini ni litum Bolang Pher ataun pen nang lut pen pini litum hala hojai district lapen pulam ding nang lut chok pen pini ladak an nang lilo kangar bosti nang pardet pen nilitum punang lelo hala dak pilar da thekang long lo nilitum pilar aprang bang phaino dak si profit repair thulo lapen pen anang lut long lo pen an bang ingsi bange along ri long pat chelang lo plo tangte ilitum ningarong meme tawo hitame dak sai chu tikitum po sai chu kitum punon ba kaprega sai punon ilitum khai le ke klem pon la pu bang nilitum ban thek pon long le lapen nilitum ning duglo lapen pini ingsi interesting alam bang lapulo non nilinung gitu lake 1952 Karbeng Loton Mas Council in pen tim ke selampon ringwel lo ang bonglom pang tek tum miscreantum paino dak mat selam tu thedelo paino dak lo but in the year 2013 alang ala dak ala so ring bang pat selam tu lo 2013 si ladak bolang perarat lapen KSA tum cerlang pet pen dak la so ring bang pat selam tu delo lapen interesting nang litum tekpon tu loi non la ke mondir si selam ik dajo la actually la arlo pipini ni murti pini ni dak bini bitapo ene ke aprang ke dak ke bolang per range under forest subbit office lo to vitame Karbeng Loton Mas Council forest subbit office kali non bange dak bange mondir si selam det lo lada ku pini kalimai ne ku pini murti si bhari nang litum tek iglong lo lapen amus pilar thegam long lo lapen non next nilitum ako kaprega area long no aku no kaprega atau pilar langam tulo na hala dakta ilitum koson ku piloma ilitum hadak koson details kacini lo ipan hala dakla ilitum non bar to pon tulo na nang litum kacini teng pulote koson sila ladak kece ke be so tum nang kilur long re aprang si ilitum la bange ilitum metang si che blame nang koi ilitum awareness kave aprang si ilitum awareness kave polo ilitum banghan pudam de aprang ilitum metang bong ki chok chi metang bo awareness kave pot ko alo ne khiti ke me ko alo ne la along le har ke do how or ke do to hit me ilitum ke neli pen chenglok nang li nili pen chenglok ilitum ke dak ke klem son kam chu klem mun pen khiti chu klem mun pen chepang ri putum alimati ilitum ke men amut long wok ni putum si ong la pen dak pi bange pejo pen si long le tanang pet chet si ilitum ke pini ke pan vele na pet po ilitum pang kreveti ti stame pejo pen bang kalo ni nang do thiblo nang litum ti ta thek long la si ilitum non ke bang jilani bang ke KSA hin pen bang la so awareness je ilitum border mat itum along reach ra kom pon thek nei pu ingsi awareness wan si pini la so border visit tani litum mang lo la pen ke bang jilani puse tame la son illegal encroacher tum phan tame ni litu un an pan bange koson si che ke protect ni mala so border ba ilitum klem pon bom ji saya sih aja itu lang la pilar bang pipik la singkat la so pasak na litum pik pilar bang pik interestingly Nagaland border pilar bang ilitum thek long lo hala dak bang pilar the pik hala so pilar ta amo nang litum na arjun long lo hala dak dovek tum ta pilar bang ke pik chota li aprang bang pawir chok lo so pilar ta phit si la so pilar ta ke salam tu la si la so pilar bang biong ong lang labba la so pilar thir thi pen pilar pa the thui pan nilitum hin pen nang litum pan angko nang litum hoi pen nang litum chuni ripon tu po hala so pilar bang next pilar bang langdum tu iksina lai lo final pilar lo ilitum no pini la so border vijet lo kelang poni hala da koson lo ne nilitum la chini pam memela hala dam tu eten le ko chetan tu lo ne Hojai district mate lamding asor tum Karbing long lu nang luchok chi long le nang chrai la bang kipinang ana ning kan do tang lu bon sami pinarian da Karbing long ta mas council tum pen thangnat ke chi humri dam bang abelang lapen la bang so pusak sami thangnat sai ke deng pon abelang la pon so teklelang la bang su long le nang chrai da tum bang ke angton pen butar ID la pen documents ke do an sami lamding ma chi chi slam bom lu lapen election ma de kiliga patai tin sami lamding ana chi vote jok dun bom lu busi lamding pen kibang aral tum pen pachini pon la pen non amar ke don pharo thom su se don du tanglu buta alang li tum pen khlar dak pen pachini dun thu कितना साल हुआ हम कम 50 और यहाँ पे हम लोग सुना है यहाँ पे तो कार्बी आंगलोंग ही है हम लोग को तो मालूम नहीं है तो लिखता है जंगल लामनिंग जंगल ब्लॉक बोलता है हाँ बावला जंगल ब्लॉक और अभी हम आप लोग वोट कहाँ पे देते हैं लामनिंग में देता है लामडिंग में हाँ
कार्बी आंगलों से वोटर आईडी है क्या? नहीं नहीं है, नहीं है। हुजाई से। हाँ हो जाए हाँ सब नगारे कागज पत्र सब फॉरेस्ट ऑफिस तो रहा। कार्बी आंगलों। हाँ कार्बी आंगलों ने कहा हम लोग नहीं जानता है। फॉरेस्ट ऑफिस से जब आया फर्स्ट आया तब बोलता है यहाँ कैंप बनाएगा मैंने इधर गाड़ी आता जाता है ना दिनाली है ना इसमें मैंने गेट लगाया यहाँ कैंप बनाया कैंप बना के रहा। कार्बी आंगलों